Lento le umcimbi wenu. It is not fair ukuthi sicela amakhosikazi ukuthi kube yiwo ahamba phambili ukuthi azilwele ukuthi nina ningawashayi. Kumemelelo amadoda abephambili kwidabi le-GBV lobundlobongela obujoliswe kwabasetyhini ngelixa kusungulwa usuku lwamadoda kwibala lemidlalo eKings Mead eThekwini. I-question endaye ndababuza bona mna after bendixele lapha eDora ba ndisikhutshiwe isibeleko ne ndababuza into ba ngemvume kabani. Izibhedlele ezintathu eMpuma Koloni zifunyaniswe zingenankathalo ngakwezigulane. Ngoba Mamelodi Sundowns bayaphumelela izabi kokuqala khangela chance ahlele emnatheni my word. Imamelodi Sundowns intshatsheli zeCarling Camp nanjengoko bithabatha inxaxheba kokuqala kule tumente. Molweni okapha ekhaya ndingaphosisanga amaseko madikawulendi warhuqa. Owayesakuba ngusekela mongameli weli nowayekhe wayinhloko yezabasetyhini kwizizwe ezimanyene ugqirha Phumzile Mlambo-Ngcuka uhlaba ikhwelo kumadoda eli ukuba akhokele phambili kwimfazi yokulwa udushe olusekelezelwe kwisini njengoko ingawo abenzi balo mkhuba. Ugqirha Mlambo-Ngcuka ukuthethe oku ngethuba kuphehlelelo usuku lwamadoda eThekwini. Lo msithi ubuzinyazwe ikumkani yesizwe samaZulu ukumkani imisezulu kazwelithini. Bekuhlangene abesilisa nabesifazane abayimisele ngokulwisana nesihlava sodlame oliyemene nobulili. Imashi ibibika usuku olumiselwe amadoda. Amaphoyisa inhlangano eingenzi inzuzo, abafundisi nomphakathi babe yingxenye yalolu suku. Phakathi kwabo bekhona nezisulu zokuhlukunyezwa. Iphoyisa lesifazane lilande indaba yokuthi lahlaselwa kanjani umlisa thizeni lingaphakathi kwesiteshi samaphoyisa iDurban Central. Ngazama ukulwa and pull away from him but ube strong ngalendlela leyo ukuthi I couldn't. Ngaqala ke ngascream for help. Ngithe ngikhala lapho usesuka lapho he dragged me down the passage towards the public toilets. Isibalo sodlame oliyemene nobulili kuleli singaphezulu kwesilinganiso somhlaba jikelele. Umlambo-Ngcuka uthi ukususa leli hlazo kuzodinga amadoda ayimisele. Lento le umcimbi wenu. It is not fair ukuthi sicela amakhosikazi ukuthi kube yiwo ahamba phambili ukuthi azilwele ukuthi nina ningawashayi. Nina abantu abashayayo nibe nihleli ningenzi lutho. Isilo uMisuzulu uphinde wayibophezela kulomkhankaso. We are guilty on two fronts, by commission and by looking the other way to this problem. Abahleli bathi lolu suku sekuzoba ngolweminyaka yonke. Bongani Gema, Iindaba ze-SABC eThekwini. Kusenjalo kusensuku zatywala kuqalisa iphulo lokulwa nokuxhatshazwa kwabasetyhini abantwana kweli. Umasipala weliklikhara umemelela amadoda kule ngingqi ukuba akhokele liphulo. Imibutho eliqela nenkokheli zoluntu zithembise kulixhasa eliphulo kwinkomfa ibibanje lokushukuxa lo mba. Ingingqi yase-Oudtshoorn ikwindawo yesithathu ngokuba neziganeko eziphezulu zokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana kweliphondo lasentshona Koloni. Amadoda kulo masipala bongozwa ukuba abambisane alwe nalo mkhwa. All the communities got together and we decided that we have to do something about this. And now that we're waiting for the 16 days of activism, which is going to start on the 25th of November, this is actually a prelude to that to decide exactly what are we going to do. Umongo wale nkomfa uthi Men in the Mirror kukhuthazwa amadoda ukuba aziqwalasele wona kuqala ajonge indlela aphethe ngayo abasetyhini nabantwana ze kufunde namakhwenkwe asakhulayo. Inkonzo yesipolisa idlale indima enkulu kule nkomfa ikhuthaza amadoda ukuba abe ngabakhuseli. It doesn't help that you say you want to see more police officers. You want more police officers to do what? To do what you can also do yourself. You have to protect your family, you have to protect your kids, you have to protect the community. Amadoda athembise ukudlala indima ebonakalayo kulwa nomkhwa wokuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana.
Uphando lwekomiti yezempilo epalamente ngemeko yezibhedlele zengingqi iNelson Mandela Bay luyazingqina iinkxalabo zoluntu. Kubikwa ukuba ezi zibhedlele aziluniki uluntu iinkonzo yezempilo. Le komiti ishiyeke ibambo ngezantsi emva kokuqoshelisa uhlolo lweentsuku ezimbini kwimpelaveki edluleyo kwaye ithethile nesebe lezempilo ngale meko. Kwiminyaka eminye edlulileyo noLuxolo Ndlazulwana wazala unyana wakhe. Kwiintsuku ezimbalwa esenobeleka wakhutshwa esibhedlele engakhange axilongwe kakuhle nesibeleko sakhe singacocwanga. Waphinda wabuya kwiintsuku ezimbalwa esentlungwini engakwazi ukuhamba nokuthetha. I-question endaye ndababuza bona mna after bendixelela apha eDora ndisikhutshiwe isibeleko ndababuza into yoba ngemvume kabani because kaloku mna I was not in a state into yoba ndikwazi usayina nto. Ikomiti yeportfolio yafumana ukuba isibhedlele saseDora asikho semgangathweni. Lo mbutho ugxeke umgangatho okuso esibhedlele. Within 3 months, we're going to have a follow-up meeting with the CEOs of the hospitals, the provincial leadership, and also the executive of the leadership, executive leadership of the Eastern Cape. Isebe lezempilo ephondweni lithi lizimamele ingxelo kwi-portfolio committee kwaye izozama ngandlela zonke ulungisa ingxaki kwesibhedlele. Isebe liyinika ingqwalasela emandla imiba erhangqe isibhedlele saseDora ngenza kwaye sele liseke iqela elilodwa eliza kujongana nale miba equka ukuvala kwezikhewu ezikhoyo, ukwengezwa kokuthengwa kwezixhobo zokusebenza. Isebe lezempilo eMpuma Koloni lithi enye ingxaki yimali esuka kubantu abasa oogqirha okanye isibhedlele kwingalo yomthetho ngenxa yokungakhathali imali engange-4 billion kwinyaka-mali yalonyaka. Ndinguleratu Fekisi kwiindaba ze-SABC eGqeberha. Oosomashishini eBethlehem eFreystata bafakalise inkxalabo ngemibhobho yamanzi nabakholelwa ke lokuba ikunobangela ukuphuphuma kwamanzi nezikhukhula xa imvula inile. Achaphazelekile amashishini izimvula ezithwaxa iphondo laseFreystata sele kuqalisa ukucocwa emva kwemvula enethe kwezintsuku ezimbini ezidlulileyo. Abanye abanini beevenkile baxake imibhobho yamanzi engasebenzi kakuhle. The drains aren't being kept in maintenance and they're not cleaned at all, so all the water dams up. There's no space where the water goes and all the water just dams up in front of all the shops here, and yeah, it causes a big problem because it goes in when there's a lot of water, it goes into the shops and then we have to start cleaning and it's just mud everywhere. The rain that falls from the top of the town comes down in the sewage pipes and it blocks here and then it starts overflowing here. Masipala waseDihlabeni kunqangile elinde abo bachaphazelekileyo zezimvula zimandla. From yesterday even today our municipal officials have been hard at work clearing all the debris from the stormwater channels that were blocked. That affected the flow of water. So today I don't think even if it rains the stormwater channels have been cleared. Kukhutshwe isilumkiso kubahlali ngokunqumla kwiibhlorho eziphuphumayo ngamanzi. Kwalapha ezindabeni yenze eMpumalanga ibongoza amapolisa akhawuleza ukubamba abo babandakanyeke ekubulaweni kosekela sihlalo we-ANC kwingingqi iGertsibande uMuzi Manyathi. Sinamkele kokhona kwindaba zelijelo sidikhumbuze ukuba ngoku ezindaba uyazifumana ziphelele kwijelo le-YouTube uthi SABC Iindaba zesiXhosa kwinqaku lokuqala sithe owayesakuba intloko yezabasetyhini kwizizwe ezimanyene ugqirha Phumzile Mlambo-Ngcuka uhlabikhwela kumadoda eli ukuba akhokhele phambili kwimfazi yokulwa udushe olusekelezelwe kwisini njengoko ingawo abenzi balo mkhuba. Ukuthethe oku xa bekuphehlelele usuku lwamadoda eThekwini. Yenze eMpumalanga ibongoza amapolisa ukuba asebenze ngokukhawuleza ukubamba abo babandakanyekayo ekubulaweni kosekela sihlalo we-ANC kwingingqi yaseGertsibande uMuzi Manyathi. uManyathi udutyulwe wasweleka eMkhondo ngolwesihlanu weveki ephelileyo.
Besithi ndlelantle kule nkokheli, abazili abaquka usapho, uluntu neenkokheli ze-ANC bavakalise umsindo nonxunguphalo ngokubulawa kwalo sekela-sihlalo wengingqi iGersibande uMuzi Manyathi. Usapho luthi lulahlekelwe nanjengoko umfi ebeyintsika yekhaya. uManyathi udutyulwe wabulawa ngoLwesihlanu weveki ephelileyo, kodwa usapho luthi umfi ebebazi abantu ebebefuna ukumbulala. Lento ibisiseduzane vele ebeseyizwa ngoba kade yaqala empilini. Akunandaba nenkabi embulela. Abantu enginendaba nabo yilaba abathumele. uManyathi usweleke ngethuba emaxhaphetshu elungiselela unyulo lovalo zikhewu kumasipala waseMkhondo emva kokuba kugxothwe oceba abane be-ANC ebekwayinxalenye yegqize lilungiselela inkomfa yonyulo ye-ANC. I-ANC imemelela amapolisa ukuba akhawulezise ukubamba abenzi bobubi. We want to know the motive of the killing of Comrade Manyathi. But crime is crime. He must be arrested. I don't understand why he is not arrested. He is known. He is staying here in Dube, and others are staying. That is also staying in Joburg. They know this criminal. We know this criminal. I-ANC inenkxalabo ngokubulawa kwamalungu ayo. I sit in the ANC as a chair of the ANC Peace and Security. We've done an assessment. We are not actually very happy as an organization, and we feel very embarrassed that in the ranks of the ANC, whether in Mpumalanga, whether in KwaZulu-Natal, whether in the Eastern Cape and certain parts of our land, the ANC has become a safe haven for criminals. Umfi ushiya ngasemva unyana wakho neenyanga ezintathu nodade ababini. Wanga umphefumlo wakhe ungaphumla ngoxolo. Uhulumeni wentshona koloni utyhile uphuhliso olutsha lwezindlu eMitchell's Plain njengenxalenye yesicwangciso sokuhlaliswa koluntu. Abaxhamle koluphuhliso ngabantu abaphuma eNew Woodlands kunye nabaphuma kwindawo yogoba ityholo iKosovo. Uvuyo nochulumanco belibhale ebusweni kubaxhamle bambe besithi iminyaka bilindele amakhaya abo amatsha. Esibini sonwabile ugqibeleni sinendawo esiyibiza ikhaya. I'm overwhelmed. Yeah, this is my lucky day. The day they phoned me, yeah, I just cry. But I'm very happy. Me and my wife, we struggle, problems, but we survive. And I'm very happy ever you. uBianca Diderix ongumama wabantwana abahlanu ulindele ukufumana esakhe isitshixo kwisigaba esilandelayo nesawuqukunjelo kwinyanga nje ezimbalwa. I'm feeling very happy, first of all, to be one of the qualified beneficiaries, and but I'm happy for all of the people that have moved in already and got the keys to open the door. But I'm still waiting, looking forward to get my own key and open the door. Abasemagunyeni bathi ekuqukunjelweni koluphuhliso bazawukhupha izindlu ezi-434 nezakahlulelwa abaxhamle abaseNew Woodlands nakwingingqi yamatyotyombe iKosovo. Oluphuhliso luyakuqukunjelwa kunye nesixeko saseKapa njengehlakani elilinganayo. Well, look, the conceptualization of this project started in 2018. In September 2019, we started with the bulk infrastructure, and well, in 25 months, look where we are. 109 of the 434 beneficiaries have moved in. Eliphulo ifama 694 liphakathi kumaphulo aleqela eNtshona Koloni ajolise ekusombululeni ingxaki yokungalingani ngokuphathelene nezindlu kweliphondo. Igwetywa ubomi iqamele ngenqindi entolongweni indoda eneminyaka eyi-39 yaseRichi eMntla Koloni yadlwengulaze yabulala unina. Usapho nabahlobo bakamfi bavakalise ukoneliseka sezisigwebo nakubeni engazobuya aphile ubomi yena. Ukuvakala kwendaba zokuba uPaul Conradi udlwengule ze wakrwitsha unina wasweleka uluntu lwaseRichi lushiyeka lunomsindo luthukile. Luzalise inkundla kamantyi yaseRichi lunyanzelisa ukuba agugele ejele. Emva kweminyaka emibini uPaul Conradi ugwetywe ubomi entolongweni izihlandlo ezimbini. What he did was a traumatic experience for us. As a family, we are pleased with the magistrate's decision.
Utade ka-Elisa Conradi uthi ibingekho lula inkqubo yokupholisa inxeba emva kokubulawa kabuhlungu kodade wabo usamkele isigwebo. I am happy about this because if he would come out, then he would do to us the same thing he did to his own mother. And if he dies in jail, we will bury him. Noluntu lwaseRichi lusamkele isigwebo ngelithi liguzulwe iapile libolileyo phakathi kwalo. In the near future, those who are still waiting to do this very same thing are being warned. It will never bring the person back, but at least he's going to be out of the community and nobody has to see him. Nakubeni uPaul Conradi ethiwe nka ngesisigwebo uninzi lusafuna ukwazi isizathu esamkhokelela ekubeni adlwengule ziyabulale unina. Ukanti ke abantu basityandikila ngelinqaku kwikhasi lethu leWhatsApp. Imbi kakhulu lento yenziwe ngulomuntu, imbi kakhulu. Ngekungcono kokuba ibi sisigwebo sentambo esi because lento ayenzileyo lokuba angahlala phaya etolongweni kodwa ubomi ubukhuphile ubuthathile ubomi babantu imbi kakhulu. Lihle kakhulu inyathelo elithathwa ngamapolisa nejudge nabo bonke bebechophele elityala lizokwenza isifundo kubantu abenza ubundlobongela ababulali kunye nabahlukumezi. Sakazi isenzo salomlisa simbi asithandeki siyanyantisa sengathi nje ngayisifundo nakwabanye aboshwe nje odili kajele abathimezwe ka7 abolele nje khona ejele angaphinde alibone ilanga. Umthetho ubambele khulu iqhaza kusigwebo salomlisa ensimfanele akayikho umuntu ongadlwengula aphinda abulala umzali wakhe ngalendlela kwenze ngawo lomlisa. Yaxa kuthi ekhanda lakhe akuhambi kahle kodwa umuntu awahlola udokotela bezengqondo ngoba hayi cha khona ungahambi kahle. Wenze kakuhle kakhulu umantyi ngokumgweba mayibe sisibonelo naba basacinga ukwenza ububi obukhohlakaleyo. Siyabulela. Hayi esisigwebo mna ndithi hayi sisashota bekufanele ba umgwebe izihlandlo ezihlanu udili kajele kuzotsho kufunde nosacinga ukwenza lo mkhuba wodlwengulwa. Inkantolo yenze kahle yamgweba ubomi bakhe bonke ethothoze etolongweni. Isihluko esimbi kakhulu esasenzele lo mlisa. Usapho lwentwazana engasekho uNako-Kewana lugxeka isebe lezempilo eMpuma Koloni ngokusweleka kwakhe. Usapho lwakhe luthi bekukho amaxesha apho ebejikiswa ngabongikazi kwisibhedlele isisile amaKhewana ngethuba igula kakhulu. Ngibisa kabuhlungu because njengoba kucima oxygen nobomi bami buyaphela. Kwanyanzeleka uNako-Kewana ayeke isikolo ngenxa yemeko yakhe yemiphunga. Nangona wanikwa umatshini wokumncedisa ukuba aphefumle, impilo yakhe yaqhubekeka ukudodobala. Usapho lakhe luthi ucimicimi wombane wakutsha nje ukhokhelele kuxinzelelo lwengqondo yakhe. Andifuna uphosisa ogqirha bona bazamile. Abantu abangakhange bakwazi umkhathalelo uNako ngonesi eMakhiwane. iMakhiwane ibikhe yamgxotha uNako pha. Eye phangenye igemu nomamakhe. Cinga ke umamakhe ungilo ngaphilanga. Wayapha nomamakhe. Umamakhe ke ungumuntu ofuna uzihambela ngomntanakhe. Wathi namhlanje manje niphakama. Xa yefika phaya kwathiwa hamba ayondawo yakho yomani uzophefumula le yeno tyatyambo. Kumemelelewe isebe lezempilo lithwalise uxanduva. Sizamile abantu bakuthi ukusindisa ubomi bomntwana kodwa ndiyatsho ukuthi nalapha kumasebe engakumbeli lempilo alenzanga ngohlobo esicingele ngalo. Kusenjalo lona isebe lezempilo ephondweni lizikhabile zezityholo. Saye samnika i-mobile oxygen tank kwaye besiqinisekisa ukuba liyagcwaliswa ngomoya rhoqo ngexesha elifanelekileyo kwisibhedlele sethu esisile yamakhiwane eMdantsane. Kwakhona isebe belithumela i-ambulance ngalo lonke ixesha xa edinga uncedo olukhawulezileyo. Uza kubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ngomgqibelo weveki ezayo. Usapho lwakhe luthi lusokola iindleko zomngcwabo. Abongile Yankisi kwiindaba ze-SABC eMdantsane. Abanye abahlali kwingingqi zasemaphandleni eLimpopo bazifumanele indlela engaqhelekanga yokubeka isonka etafileni. Abahlali belali zaseMusini abahlalisa abakhenkethi ezindlini zabo babahlawulise. Bayathontelana kweli abakhenkethi abaphuma kumazwe afana neGermany, iSwitzerland, iAustralia naseNgilani bezokubuka indawo zasemaphandleni kwilizwekazi leAfrika.
Abakhenkethi bahamba imigama emide bezokubona ubuhle beAfrika. Uninzi lwabo bathi bave lukhulu ngokuba nomtsalane kweli lizwekazi. It's beautiful. I love it. I've been here before and I realized, the perspective you have from Europe, you see Africa has a lot of problems and difference with the tribes and stuff, but if you're here you experience a totally different actually feeling. Abakhenkethi ngebekhethe ukulala kwindawo zikanokutsho kodwa oko bengazokwenza ukhenketho lwabo lube lolukhethekileyo. Balala kwizindlu zasezilalini batye nokutya kwesintu. Bahanjiswa kwindawo ezahlukeneyo bafundiswe nangobomi basezilalini. My role as a tour guide is to ensure that I keep my guests safe all the time. And make sure that I provide everything that they want, ensure that their experience become as excellent as possible. Owasetyhini oye amkela abakhenkethi kwikhaya lakhe uthi oku kumenze wakwazi ukuziphilisa. Shukorishandukisa. Ngori etiria wana zitukutuku zezvinera wana zwane. This has changed my life. We did not start now. We started in 2017, but coronavirus disrupted us. We don't make a lot, but it's enough to make a living. Ngoncedo lwearhente yehambo kwihlabathi abakhenkethi bandwendula indawo ezisemaphandleni qho ngolwezine bahlala iintsuku ezimbini ukuya kwezintathu. Abo baye babasindleka babakhenkethi babhalise phantsi kwearhente i-Traditional African Homestay. Kwezemidlalo iMamelodi Sundowns injajeli zeCarling Cup nanjengoko bithabatha inxaxheba kokuqala kule tumente nangamabalengwe alomdla. And they'll probably have to sustain a number of attacking Mamelodi Sundowns waves, but that's a scything ball right through the middle. And it's a goal for Mamelodi Sundowns! The breakthrough has finally come. Chance kwakhona Sundowns, Mutiba, cross! Oh! Asalem Nateli! Wababa! The first half, confirmation, emanqaka amabini eqandeni. Uzibuza umbuzo uba kwawuthi kuphi kube kuphi. Third one. Akakhali yaphomboloza ke ngoku. Mayilula. Bahlabe esithathu. 2 in 2 minutes. Sundowns on top. Bawuthetha ngoba Mamelodi Sundowns bayaphumelela izabe kokuqala khangela chance. Oh! Ahlele Mnatheni. My word. Akayibonanga umpotshana ekoneni umayilula, and there's a new sheriff in town. Lift it up. Congratulations. Nangomso ke kobe kusatshila thina makube chus behele.